Mairi' mintu' to ma'rapu, la kukaboro'kan lako kalemi sola nasang. Tata'tan painanta, tatontong rapa' sola nasang, tabendan sola nasang tu bisanna bendan, ko iatu tae' na bisa bendan na madokko bang. Tapopenani kananian kaparannuan, ma'haleluya sola nasang, pangkei tu sanganna Puang Kapenomban. Pangkei tu sanganna Puang Kapenomban, lan te allo mala'bi'. Haleluya. Haleluya. Maikomi sola nasang, taondoanni mamasena Puangta. Haleluya. Haleluya. Pekapuai tu ondota, to parannuki' lan te kombongan salona. Haleluya. Haleluya. Antakan lan sumanga'. Haleluya. Haleluya. Ayo, ayo, kita sama-sama bersyukur. Tabendanri, tabendanri sola nasang, ya. Taondoan tonganni. Tiolianni ke marai kumi meoli. Pangkei tu sanganna Puang Kapenomban, lan te allo mala'bi'. Haleluya. Sola nasang, taondoanni mamasena Puangta. Haleluya. Haleluya. Ambe' indo' sola nasang. Kutanangi kukua, apa kutana tuntuni, olona langi' pelambi. La dadi lan sanganna Puang Matua tu mangka ungkombong langi' sola lino. Salama' lako kamu sola nasang, narondongmira Penaa Masallo' tu penaammi. Amin. Ta sende parannu-rannu sola nasang, ta popenani tu Penanian Masallo' 123, sendekomi parannu. Sendekomi parannu-rannu. Pusaka kamalilinanna popembali masero, totemo duka umbenni kasendia marampa sae lako. Tangka parannu-rannuanna tu totemo. Ampo sisola nasang papayan, kamisaran ungkurre sumanga', passakkena Puang payan lan te tangnga-tangnga tongkonan atu totemo. Maikomi sola nasang ta pada-pada madiong penaanta. Ta tuo-tuang sola nasang, pada-pada ma'sossoran renge' dio olona To Tumampata, pamadiong kaleta, pamadiong penaanta, unnaku komba mintu' kasalan sia dosa tu marassan tapogau', umbali-bali tu parentana Puang Matua. Belanna tontong bang dipatongan kumua iate mai kita taunna Puang Matua, mintu'ki sola nasang, buda katangpalambiranta, unlolangan katuoan lan passakke tu mangka nasorongangki To Tumampata. Iamoto attunna totemo lan kasiumpuran, tapada-pada unnaku mintu' dosa sia kasalanta, ta pamadiong penaanta, ta pada-pada unnannung kaleta misa' sola misa'. Inang manassa to madosa. Manassa to madosa sia to kasalangka lako kalemi, o Puang. Kamasekan, o Puang, karimanni. Kamasekan. Ullendu'i patangngaran sia pa'inaangki lako kalemi, o Puang. Kamasekan, o Puang. Karimanni kamasekan, Puang. Ombo duka lan buangan kada sia penggaurangki. Lako kalemi, o Puang, kamaseika. Kareba kaparannuan, belanna tenmo to tu Puang ungkamasei te mintu' issinna lino, napakamaseanni tu anak tungga'na. Kumua minda-minda ma'patongan, tae' nala sanggang, sangadinna la unnampa' katuoan. Amin. Tangiara kasugiran kamawatangan kasattuan. Tapopenani sola nasang. Sama selo soda. Oke, di mana? Ya. Iatu pengeras suara pa'rapuan, na kendek sola nasang inde te, na menani. Marasa pa male mai tu pengeras suara pa'rapuan, tatole penanianni tangiara kasugiran. Ya, matira-tira kami sola nasang. Paduan suara pa'rapuan. Silakan paduan suara pa'rapuan. Tontong kami rapa' sola nasang dipirangi di paduan suara. Oh, na pada di meja di pa'rapuan. Ya, mungkin. Ini nasang kami tadi. lako To Tumambata, sakka' la urrangi kada Puang, ta rapa' ta massambayang. Kurre sumanga' o Puang Matua, belanna passakke sia mamasemi nasirampun te mintu' to ma'rapu. Umpapayan pa'pudi-pudianna, kurrean sumanga'na kasiumpuran pa'kaboro'na sola nasang. Kurre sumanga' o Puang tu mintu' panganta'mi dadi lan te tangnga-tangnga tongkonan. Totemo o Puang, sakka' la urrangi tu diona kadammi. Memmasekan o Puang Penaa Masallo' na Kamu untunduikan rondong penaangki sia tangnga'ki. Dikua nalendu'i tu kadammi la kinannung la kibasa tu totemo. Tontong la umbangun kapatonganangki sola nasang pasiumpu' melo kasialamasean pa'kaboro' lan tangnga-tangnga to ma'rapu. Angki mitarimakan massambayang. Umpotete sanganna Puangki Puang Yesu. Amin. Kada Puang la kubasa lako kaleta sola nasang, diala lan mai Ibrani pasal 13. Ibrani pasal 13 ayat 1, ayat 2 dan ayat 3. Firman Tuhan berbunyi, nasihat dan doa selamat. Peliharalah kasih persaudaraan. Jangan kamu lupa memberi tumpangan kepada orang. Sebab dengan berbuat demikian, beberapa orang dengan tidak diketahuinya telah menjamu malaikat-malaikat. Ingatlah akan orang-orang hukuman, karena kamu sendiri juga adalah orang-orang hukuman. Dan ingatlah akan orang-orang yang diperlakukan sewenang-wenang, karena kamu sendiri juga masih hidup di dunia ini. Demikian firman Tuhan. Berbahagia setiap orang yang mendengar firman Tuhan dan dengan setia memelihara dalam kehidupannya setiap saat. Saudara-saudara, hari ini di tempat ini kita sedang melaksanakan suatu peristiwa yang sangat bersejarah, sebuah peristiwa yang sangat penting yang kita sebut sebagai Mangrara Tongkonan.